Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün fotoğraf makinesinin gelişimini anlatacağım. Zaman içinde fotoğraf çekmek hem daha kolay hem de daha hızlı oldu. Eskiden fotoğraf çekmek çok zordu. Şimdi ise cebimizdeki telefonla bile fotoğraf çekebiliyoruz. Fotoğraf çekmek, güzel anıları saklamak demek. Büyüyünce bakınca ne güzelmiş deriz. O yüzden fotoğraf makinesi bizim için çok önemli. Doğum günleri, geziler, aile fotoğrafları, önemli anlar. Bir bakınca o günü tekrar hatırlarız. Fotoğraf zamanı dondurur gibi olur. Kamera obscura, karanlık oda demek. Küçücük bir delikten ışık gelince dışarıdaki görüntü ters olarak duvara yansıyor. Bu fotoğraf fikrinin başlangıcı. Karanlık bir kutu gibi düşünün. Küçük bir delikten ışık girer. Karşı duvarda dışarıdaki görüntü oluşur. Ama o zamanlar kaydedilemiyordu. Niepce ilk kalıcı fotoğrafı çeken kişidir. O zamanlar fotoğraf için saatlerce beklemek gerekiyordu. Bu fotoğraf tarihte çok önemli. Mucit Joseph Nicephore Niepce çok uzun süre ışık bekledi, saatlerce. İlk kalıcı fotoğraf böyle oluştu. Fotoğraf biraz silik ama çok değerli. İlk kalıcı fotoğraf kağıda değil, üstünde ışığa duvarlı bir kaplama olan metal bir plakaya kaydedildi. Daguerreotype ile fotoğraflar daha net oldu. Ama kameralar hala çok büyüktü ve herkesin evinde yoktu. Daha çok fotoğrafların stüdyolarında kullanılıyordu. Louis Daguerre'nin yöntemiyle daha net fotoğraflar çıktı. Fotoğraf çekmek yine zor ve ağırdı. Yine zor ve pahalıydı. Kameralar büyük ve ağırdı. Stüdyolarda fotoğraf çekilirdi. Daguerre'nin zamanında da fotoğraf kağıt değil, metal plakanın üstündeydi. O yüzden bir stüdyo fotoğrafı camlı küçük bir çerçeveye koyup veriyordu. İnsanlar evine öyle götürüyordu. Bu daha net fotoğraflar Daguerreotype 1839. Herkesin fotoğraf Kodak Brownie 1900'ler. Kodak Brownie gibi kameralarla fotoğraf çekmek yaygınlaştı. Filmli kamerada fotoğrafı hemen göremezdik. Film bitince fotoğrafta da banyo edilirdi. Kamerada daha ucuzladı ve yaygınlaştı. Aileler piknikte, gezide fotoğraf çekmeye başladı. Filmliydi. Fotoğraf çekilir, sonra banyo edilir. Fotoğrafları önceden görme şansımız yoktu. Yani fotoğraf hemen çıkmazdı. Dijital fotoğraf makineleri 1990'lar 2000'ler. Dijital kameralarla film bitti. Hafıza kartına kaydediliyor. Bu fotoğrafı hemen görüp silebiliyoruz. Bu fotoğrafçılığı çok kolaylaştırdı. Film yerine hafıza kartı geldi. Çektiğimiz fotoğrafı hemen ekranda görebildik. Beğenmezsek silebildik. Fotoğraf çekmek çok hızlandı. Cebimizde kamera, telefonlar, 2000'ler günümüz. Telefon kameraları çok gelişti. Artık fotoğraf çekmek için ayrı makine taşımıyoruz. Üstelik anında paylaşabiliyoruz. Kameralar her yıl daha da iyi oluyor. Artık fotoğraf makinesi cebimizde. Tek dokunuşla fotoğraf çekiyoruz. Hemen paylaşabiliyoruz. Aile grubu gibi. Gece modu, portre gibi özellikler arttı. Kısa zaman çizelgesi. Bu slaytta hızlıca süreyi anlatıyorum. Önce görüntüyü yansıtma fikri, sonra ilk fotoğraf, sonra netleşme, sonra herkesin kullanması, sonra dijital, en son telefon. Kamera obscura, görüntü var, kayıt yok, 1604. 1826-1827. Niepce ilk kalıcı fotoğraf. 1839 Daguerreotype, daha net fotoğraflar. 1900'ler Brownie, herkes fotoğraf çekiyor. 1990-2000 dijital ekran artı hafıza kartı. 2000'ler telefon kamera cebimizde. Fotoğraf makinesi sonuç. Son olarak fotoğraf makinelerinin nasıl değiştiğini özetliyorum. Fotoğraf makinesi zamanla küçüldü ve kolaylaştı. Eskiden saatler sürerken şimdi saniyeler sürüyor. Bence gelecekte kameralar daha da akıllı olacak. Yapay zeka sayesinde karanlıkta veya uzaktaki şeyleri bile çok net çekebileceğiz. Kameralarda daha da küçülüp belki gözlüğün içine yerleştirecek kadar küçük olacak. Hatta belki gözümüzle baktığımız anda fotoğraf çekebileceğiz.